Bien-aimés frères et sœurs en Christ, bienvenue sur votre chaîne de prière, Prière Chrétienne TV. Je suis tellement heureux de vous retrouver ce matin pour confier ensemble notre journée entre les mains du Seigneur. Ce n'est jamais un hasard de commencer sa journée avec Dieu, car lorsque nous le plaçons en premier, tout ce qui semblait confus ou lourd trouve un nouvel ordre et une paix que seul le Saint-Esprit peut donner. Laissez-moi vous partager un témoignage touchant d'une abonnée fidèle de cette chaîne. Elle s'appelle Marie. Pendant des semaines, elle se réveillait chaque matin avec un poids dans son cœur, angoissée par les difficultés financières et les incompréhensions dans sa famille. Mais un jour, elle a décidé de ne plus commencer ses journées par ses soucis, mais par la prière du matin sur cette chaîne. Elle m'a écrit: depuis que je commence mes matins par ces prières, je sens une force nouvelle en moi. Même si les problèmes ne disparaissent pas en un claquement de doigts, je traverse mes journées avec plus de paix et de confiance. Dieu m'ouvre des portes là où je ne voyais que des murs. Peut-être que toi aussi, tu ressens ce poids aujourd'hui. Mais je veux t'assurer d'une chose, Dieu est prêt à transformer ton quotidien si tu lui confies tes pas dès le matin. Et l'évangile de ce jour vient nous rappeler une vérité puissante. Le Fils de l'homme va être livré aux mains des hommes. Les disciples avaient peur de l'interroger sur cette parole. Luc chapitre 9, versets 43 à 45. Oui, Jésus savait ce qu'il attendait, mais il n'a pas reculé devant le plan de Dieu. Alors pourquoi toi, pourquoi moi, aurions-nous peur de remettre notre journée, nos défis, nos épreuves entre les mains du Seigneur? Avant de commencer cette prière, je t'invite à poser un acte de foi. Clique dès maintenant sur le bouton « J'aime ». Ce simple geste est bien plus qu'un clic. C'est comme dire « Amen, Seigneur, je t'élève ma journée ». Plus nous serons nombreux à cliquer, plus cette prière pourra toucher d'autres âmes qui en ont besoin. Et si tu n'es pas encore abonné à Prière Chrétienne TV, fais-le dès maintenant et active la cloche de notification. Pourquoi? Parce qu'en t'abonnant, tu t'assures de ne jamais manquer ces moments de communion qui peuvent transformer tes matinées et bâtir ta foi jour après jour. Je t'encourage aussi à partager cette prière. En la partageant sur WhatsApp, Facebook ou avec un ami, tu deviens un instrument entre les mains de Dieu. Rappelle-toi, une seule prière partagée peut relever quelqu'un qui pensait abandonner. Enfin, laisse une intention de prière dans les commentaires. Écris simplement « Seigneur, je te confie ma journée et je marche avec toi ». Tu peux ensuite personnaliser cette phrase avec ton propre besoin. Ta déclaration de foi dans les commentaires sera comme un témoignage qui pourra fortifier la foi d'un autre frère ou d'une autre sœur qui lit. Alors, prépare ton cœur, ouvre ton esprit, car ensemble, nous allons élever notre voix vers Dieu et lui confier cette journée. Restons jusqu'à la fin, car le Seigneur a une parole pour toi aujourd'hui. Entrons maintenant dans la prière. Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, nous venons devant toi en ce matin avec des cœurs remplis de gratitude. Merci pour le souffle de vie. Merci pour cette nouvelle journée que nous accueillons comme un don précieux de tes mains. Merci parce que, malgré nos luttes, nos incompréhensions et nos faiblesses, ton amour demeure constant, inébranlable, fidèle et éternel. Seigneur Jésus, ce matin nous voulons marcher à tes côtés. Comme les disciples qui parfois ne comprenaient pas tout ce que tu annonçais, mais restaient près de toi, nous aussi, nous venons avec nos doutes, nos peurs, nos fardeaux, mais nous choisissons de rester attachés à toi. Car nous savons que même si la route est étroite et les épreuves nombreuses, tu es l'Emmanuel, le Dieu avec nous. Père, je t'élève tous mes frères et sœurs connectés en ce moment. Ils ne sont pas ici par hasard, mais parce que ton esprit les a conduits à cette prière. Tu connais chacun d'eux par son nom, tu connais leurs pensées les plus secrètes, leurs angoisses les plus profondes et leurs rêves les plus grands. Seigneur, pose ton regard plein de compassion sur eux dès maintenant. Seigneur, certains se lèvent aujourd'hui avec la peur au cœur,
comme ces disciples qui craignaient de t'interroger. Mais je prie pour que cette peur se transforme en confiance. Là où il y a le doute, mets la foi. Là où il y a l'angoisse, mets la paix. Là où il y a le découragement, mets l'espérance. Car ta parole nous dit que celui qui croit en toi ne sera jamais confus. Éternel, je t'élève cette journée. Seigneur, viens marcher devant nous comme une colonne de feu et une colonne de nuée. Ouvre les portes que nul ne peut fermer. Protège-nous des pièges visibles et invisibles. Mets dans nos cœurs le discernement pour reconnaître tes voies et la force pour y marcher avec persévérance. Seigneur, je prie pour ceux qui commencent leur journée avec un poids financier. Ouvre les cieux et déverse tes bénédictions. Pour ceux qui portent une blessure émotionnelle, envoie ton baume de guérison. Pour ceux qui doutent de leur avenir, rappelle-leur que tu tiens leur vie entre tes mains et que tes plans sont des plans de paix et non de malheur. Seigneur, nous refusons de commencer cette journée en nous appuyant sur nos propres forces. Nous choisissons de remettre nos projets, nos pensées, nos décisions entre tes mains. Ta parole nous dit: confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Nous croyons que tu le feras pour nous aujourd'hui. Seigneur, nous plaçons nos familles sous ton sang précieux. Protège nos maisons, nos enfants, nos couples. Protège nos lieux de travail, nos affaires, nos déplacements. Que tes anges campent autour de nous et nous gardent dans toutes nos voies. Seigneur, je t'élève aussi ceux qui sont fatigués spirituellement. Ceux qui n'arrivent plus à prier, ceux qui ont perdu la flamme. Seigneur, souffle ton vent de renouveau, restaure leur foi, ravive leur esprit et rallume le feu de la prière dans leur cœur. Père, je proclame ce matin que cette journée ne sera pas une journée de défaite, mais une journée de victoire. Nous ne marcherons pas seuls, car toi, Seigneur, tu marches avec nous. Nous ne serons pas confondus, car toi, Seigneur, tu es notre lumière et notre salut. Nous ne serons pas abandonnés, car toi, Seigneur, tu es fidèle jusqu'au bout. Seigneur, nous t'adorons et nous t'exaltons. Reçois toute la gloire de cette prière. Merci pour ce que tu fais déjà, même dans l'invisible. Merci pour les miracles que nous ne voyons pas encore, mais que nous recevrons dans les jours qui viennent. Merci pour la paix qui inonde nos cœurs en ce moment même. Bien-aimés frères et sœurs, là où tu es, déclare avec foi: Seigneur, je t'élève ma journée. Je crois que tu es avec moi et je marcherai dans la victoire aujourd'hui. Écris-le dans les commentaires et proclame-le à haute voix comme une déclaration de foi. Père, nous te prions avec assurance et nous croyons que nous avons déjà reçu ce que nous t'avons demandé au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, nous venons aujourd'hui dans ta présence avec des cœurs ouverts, brisés parfois par le poids de la vie, mais remplis d'espérance, parce que nous savons que tu es un Père qui écoute et qui répond. Nous venons tels que nous sommes, Seigneur, assoiffés de ton amour, affamés de ta bénédiction et en quête de ta protection divine. Seigneur, pose ton regard sur nous en ce moment. Regarde cette femme qui pleure en silence dans sa chambre. Regarde cet homme qui se bat pour subvenir aux besoins de sa famille. Regarde cet enfant qui cherche ta lumière au milieu de l'obscurité. Regarde chacun de nous qui lève les yeux vers toi et qui crie « Père, bénis-moi ». Seigneur, ta parole dit « Je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Ce matin, cet après-midi, ce soir, quelle que soit l'heure à laquelle cette prière s'élève, nous croyons à tes projets de bonheur pour nos vies. Nous croyons que tu as préparé pour nous des bénédictions que personne ne peut arracher. Ô Seigneur, ouvre les écluses des cieux et fais pleuvoir ta faveur sur ton peuple. Bénis nos foyers, Seigneur, que l'amour règne et que la paix de Christ soit le ciment de nos familles. Bénis nos enfants, Seigneur, qu'ils marchent dans ta lumière, qu'ils soient préservés du mal et qu'ils grandissent comme des flambeaux dans ce monde.
Bénis notre travail, Seigneur, qu'il soit source de joie et non de douleur, de prospérité et non de frustration. Bénis nos finances, Seigneur, que la pauvreté ne soit plus jamais notre partage, mais que l'abondance divine coule dans nos mains. Seigneur, que ta bénédiction nous poursuive dans nos allées et venues. Quand nous marchons sur la route, sois notre guide. Quand nous entrons dans nos maisons, sois notre paix. Quand nous sortons, sois notre bouclier. Quand nous dormons, sois notre garde. Quand nous prions, sois notre exaucement. Seigneur, bénis aussi nos pensées. Enlève toute peur, toute anxiété, toute inquiétude qui trouble nos cœurs. Remplace-les par ta paix qui surpasse toute intelligence. Inspire-nous des rêves grands, saints, alignés à ta volonté. Donne-nous le courage de croire que rien n'est impossible à celui qui croit. Père, nous ne venons pas seulement pour demander, mais aussi pour te remercier. Merci pour la vie. Merci pour le souffle qui coule encore dans nos narines. Merci pour les petites choses que nous oublions parfois. Un repas, un sourire, une main tendue, un lever de soleil. Merci pour les miracles visibles et invisibles que tu accomplis chaque jour. Merci pour la bénédiction de pouvoir t'appeler Abba, Père. Seigneur, nous proclamons aujourd'hui que nous ne sommes plus esclaves de la peur, de la honte, de la culpabilité. Nous sommes bénis, nos enfants sont bénis, nos familles sont bénies, nos projets sont bénis. Tout ce que nous entreprenons sous ton regard est béni, Père, étends tes mains puissantes sur ceux qui sont découragés. Restaure leur foi. Étends tes mains sur ceux qui sont malades, libère-les et guéris-les. Étends tes mains sur ceux qui ont faim et soif de justice, rassasie-les et relève-les. Étends tes mains sur ceux qui n'ont plus de force pour avancer, donne-leur des ailes comme l'aigle. Seigneur, bénis la personne qui écoute cette prière, qu'elle sente ton amour la remplir dès maintenant. Qu'elle sache qu'elle n'est pas seule, mais que toi, le Dieu vivant, marche à ses côtés. Qu'elle reçoive la conviction que son avenir est dans tes mains, que sa vie a un sens et que son histoire n'est pas terminée tant que tu n'as pas dit ton dernier mot. Seigneur, lève ta bannière de victoire au-dessus de nos vies. Mets un chant nouveau dans nos bouches. Fais de nos larmes un témoignage, de nos échecs des tremplins, de nos cicatrices, des sources de guérison pour d'autres. Seigneur Tout-Puissant, Dieu d'amour et de sainteté, nous nous approchons de toi aujourd'hui, non pas par nos propres forces, ni par nos mérites, mais uniquement par ta grâce infinie. Cette grâce qui dépasse tout entendement, cette grâce qui nous relève quand nous tombons, cette grâce qui nous couvre même quand nous ne la méritons pas. Père, nous reconnaissons que sans toi, nous ne sommes rien. Nos œuvres sont limitées, nos forces faiblissent, notre sagesse humaine est insuffisante. Mais ta grâce, Seigneur, est suffisante pour nous. Ta parole nous dit « Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. » Alors aujourd'hui, nous venons avec nos faiblesses, nos blessures, nos échecs, nos doutes, et nous les déposons à tes pieds pour recevoir cette grâce qui restaure, qui transforme, qui renouvelle. Seigneur, c'est ta grâce qui nous a cherchés quand nous étions perdus. C'est ta grâce qui nous a sauvés quand nous étions condamnés. C'est ta grâce qui a brisé les chaînes de nos péchés et qui nous a donné une nouvelle identité en Jésus-Christ. C'est ta grâce qui nous permet de nous tenir debout aujourd'hui, lavés, purifiés, rachetés par le sang de l'agneau. Ô Père, ta grâce n'est pas une petite pluie, mais un océan sans fin. Elle ne se limite pas à un jour, mais elle se renouvelle chaque matin. Elle ne se tarit pas quand nous chutons, mais elle nous relève encore et encore. Ta grâce nous accompagne dans les vallées sombres, comme sur les sommets lumineux. Seigneur, nous avons besoin de ta grâce pour chaque domaine de nos vies. Ta grâce dans nos familles pour rétablir l'amour et la paix. Ta grâce dans nos corps pour apporter la guérison et la force. Ta grâce dans nos esprits pour nous délivrer de la peur et du doute. Ta grâce dans nos finances pour transformer le manque en abondance. Ta grâce dans nos projets pour ouvrir des portes que nul ne peut fermer.
ta grâce dans nos églises et nos communautés pour répandre l'unité et la puissance de ton esprit. Seigneur, couvre-nous de ta grâce quand nous sortons et quand nous rentrons, quand nous travaillons et quand nous nous reposons, quand nous parlons et quand nous gardons le silence. Que cette grâce soit comme un manteau autour de nous, comme une armure sur nos vies, comme un parfum qui témoigne de ton amour. Ta grâce nous enseigne à pardonner ceux qui nous ont blessés. Ta grâce nous apprend à aimer même nos ennemis. Ta grâce nous donne la force de continuer quand tout semble s'écrouler. Ta grâce nous rappelle que nous ne sommes jamais seuls, car ton esprit marche à nos côtés. Seigneur, nous proclamons aujourd'hui que nous vivons par ta grâce et non par nos propres efforts. Nous proclamons que notre avenir est scellé dans ta grâce et non dans les limites de ce monde. Nous proclamons que nos fautes passées ne définissent pas notre avenir, car ta grâce efface, restaure et renouvelle. Seigneur, répands ta grâce sur les malades afin qu'ils trouvent la guérison et le réconfort. Répands ta grâce sur les endeuillés afin que leurs larmes se transforment en espoir. Répands ta grâce sur les pauvres afin qu'ils connaissent la dignité et la provision. Répands ta grâce sur les jeunes, afin qu'ils marchent dans la pureté et la sagesse. Répands ta grâce sur les anciens, afin qu'ils demeurent des piliers de foi et de sagesse. Ô Seigneur, ta grâce est plus forte que nos péchés, elle est plus puissante que nos ennemis, elle est plus profonde que nos blessures, elle est plus haute que nos montagnes de problèmes, elle est plus large que toutes nos limites humaines. Alors aujourd'hui, Seigneur, nous plongeons dans cette grâce. Nous ouvrons nos cœurs à ce flot qui purifie et qui renouvelle. Nous recevons ta grâce dans nos esprits, dans nos corps, dans nos familles, dans nos projets, et nous déclarons que nous marcherons dans cette grâce tous les jours de notre vie. Seigneur, rends-nous témoins vivants de ta grâce, que nos vies reflètent ton amour, que nos paroles respirent ton pardon. Que nos actions soient empreintes de ta bonté, que ceux qui nous croisent puissent dire « Voici quelqu'un qui vit par la grâce de Dieu ». Nous faisons cette prière avec foi en sachant que ta grâce n'échoue jamais. Seigneur éternel, Dieu des armées célestes, nous venons aujourd'hui devant ton trône avec foi et avec l'assurance que tu es le Dieu qui combat pour ses enfants. Tu es le Tout-Puissant, le lion de la tribu de Juda, le guerrier invincible qui n'a jamais perdu de bataille. Et c'est à toi seul que nous faisons appel dans ce moment de combat spirituel. Seigneur, regarde tes enfants qui sont fatigués de lutter seuls. Regarde ceux qui se sentent liés, bloqués, oppressés par des chaînes invisibles. Regarde ceux qui crient dans le silence de la nuit, qui portent des fardeaux lourds, qui subissent des attaques dans leurs rêves, dans leurs pensées, dans leurs relations, dans leur santé, dans leurs finances. Seigneur, nous proclamons que cette prière est un cri de délivrance et que ton feu descend maintenant pour briser les chaînes. Père, ta parole dit « Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. » Nous nous emparons de cette promesse et nous déclarons que nous marchons sur les serpents, nous écrasons les scorpions, nous détruisons toute puissance des ténèbres qui s'élèvent contre nous. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous brisons les chaînes de la peur, nous brisons les chaînes de la maladie, nous brisons les chaînes de la pauvreté, nous brisons les chaînes de la stérilité, nous brisons les chaînes de la malédiction familiale. Nous brisons les chaînes de la honte et de l'échec répété. Tout esprit qui combat nos vies, nous le réduisons au silence maintenant, au nom de Jésus. Toute puissance occulte qui se dresse contre nos destinées, nous la renversons par le feu du Saint-Esprit. Toute malédiction prononcée sur nous ou sur nos familles est annulée par le sang de l'agneau immolé. Seigneur, envoie tes anges guerriers autour de nous, qu'ils dressent une muraille de feu contre les attaques de l'ennemi, qu'ils brandissent leurs épées flamboyantes pour détruire les œuvres de ceux qui nous veulent du mal, qu'ils repoussent les ténèbres et ouvrent les portes de notre délivrance. Père,
Nous invoquons le sang de Jésus-Christ, ce sang qui crie plus fort que celui d'Abel, ce sang qui a vaincu la mort, ce sang qui a dépouillé les principautés et les dominations. Que ce sang couvre nos vies, nos maisons, nos familles, nos projets. Que toute flèche lancée contre nous rebondisse et retourne à l'expéditeur au nom de Jésus. Seigneur, nous déclarons que tout esprit d'oppression doit lâcher prise maintenant. Tout esprit de sorcellerie, de divination, de manipulation est brisé au nom de Jésus. Tout esprit de stagnation, de blocage, de retard est consumé par le feu du Saint-Esprit. Nous proclamons que nous sommes libres, libérés, totalement affranchis en Jésus-Christ. Ta parole dit, « Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. » Alors, par cette prière, nous déclarons que nous sommes réellement libres. Nos pensées sont libres, nos cœurs sont libres, nos corps sont libres, nos finances sont libres, nos projets sont libres, nos générations sont libres. Seigneur, nous appelons maintenant une restauration divine. Là où l'ennemi a volé, qu'il restitue au centuple. Là où l'ennemi a détruit, qu'il y ait reconstruction. Là où il y avait sécheresse, que jaillissent des fleuves d'eau vive. Là où il y avait honte, qu'éclate ta gloire. Là où il y avait échec, qu'apparaisse une victoire éclatante. Nous déclarons que nous marchons à partir d'aujourd'hui dans une nouvelle saison. Une saison de percée, une saison d'élévation, une saison de faveur divine, une saison de victoire sur toute puissance des ténèbres. Seigneur, nous proclamons que nous ne serons plus jamais les mêmes. Nous proclamons que notre nuit de combat s'achève et qu'un nouveau jour se lève. Nous proclamons que le joug est brisé, que le fardeau est ôté, que les chaînes sont tombées. Nous proclamons que ta lumière brille dans nos vies et que les ténèbres n'ont plus aucune autorité sur nous. Ô Seigneur, fais de nous des témoins vivants de ta puissance. Que nos vies soient des preuves que tu es un Dieu qui délivre encore aujourd'hui. Que nos familles voient le changement. Que nos voisins, nos collègues, nos amis soient témoins de notre transformation. Et que ton nom seul reçoive toute la gloire. Nous faisons cette prière par la foi, au nom glorieux de Jésus-Christ. Nous croyons, nous recevons et nous proclamons, nous sommes libres, nous sommes protégés, nous sommes vainqueurs. Amen. Éternel Père plein d'amour, aujourd'hui je m'approche de toi avec un cœur rempli de reconnaissance et d'émerveillement. Quand je contemple ma vie, quand je regarde autour de moi, je vois ton empreinte partout. Tu es présent dans les grandes choses comme dans les plus petites. Tu es le souffle qui me fait vivre, la force qui me relève, la lumière qui éclaire mon chemin. Je rends gloire à ton nom pour le simple fait d'être debout aujourd'hui. Chaque respiration est un don. Chaque battement de mon cœur est une preuve que ton plan pour moi est encore en marche. Je bénis ton nom pour les matins où tu me donnes l'énergie de me lever, pour les nuits où tu veilles sur mon sommeil comme un gardien fidèle. Je reconnais ta bonté dans la nourriture qui m'a nourri, dans l'eau qui m'a désaltéré, dans le toit qui m'a protégé. Je célèbre ton amour dans les sourires que j'ai reçus, dans les bras qui m'ont réconforté, dans les paroles qui ont apaisé mes blessures. Même les petites choses que je néglige parfois sont en réalité de grands miracles de ton amour quotidien. Seigneur, je proclame que tu as été ma force dans mes combats et mon refuge dans mes tempêtes. Quand je traversais le désert, tu as ouvert une source d'eau vive. Quand je tombais, tu m'as relevé. Quand tout semblait perdu, tu as tracé un nouveau chemin. Je lève mes mains et je bénis ton nom pour ces délivrances visibles et invisibles. Je rends gloire à ton nom pour ma famille, pour mes proches, pour toutes les personnes que tu as placées dans ma vie. Certaines m'ont porté et soutenu, d'autres m'ont éprouvé et m'ont appris la patience, le pardon et l'humilité. Toutes, Seigneur, ont contribué à mon histoire, et je reconnais que rien n'arrive sans que tu ne l'aies permis. Je célèbre ton œuvre dans mes larmes autant que dans mes rires, dans mes victoires éclatantes autant que dans mes défaites, dans mes prières exaucées autant que dans celles qui attendent encore ton heure parfaite. Car je sais que tes plans sont bons et qu'aucune saison de ma vie n'est inutile devant toi. Seigneur, je proclame que mon salut est le plus grand des dons.
Ton Fils Jésus-Christ a versé son sang pour moi. Par sa croix, j'ai été pardonné. Par ses meurtrissures, j'ai été guéri. Par sa résurrection, j'ai reçu la vie éternelle. Et pour cela, je bénis ton nom, car rien n'égale ce trésor éternel. Je rends gloire à ton nom pour le Saint-Esprit, ce consolateur qui me parle quand je suis seul, qui m'éclaire quand je suis dans la confusion, qui me relève quand mes forces s'épuisent. Sa douce voix me guide et me garde dans ton chemin. Je bénis ton nom pour les saisons de ma vie, l'enfance avec son innocence, la jeunesse avec sa fougue, l'âge adulte avec ses responsabilités, la vieillesse avec sa sagesse. Chaque étape a sa grâce, chaque étape porte ton empreinte. Je proclame haut et fort que tu es resté fidèle même quand je ne l'étais pas. Tu es resté près de moi même quand je t'ai ignoré. Tu as continué de m'aimer même quand j'ai douté de toi. Ton amour n'a jamais failli et ton alliance n'a jamais été brisée. Seigneur, je célèbre ta présence dans mes réussites, mais aussi dans mes épreuves. Je reconnais que mes cicatrices sont devenues des témoignages, que mes nuits sombres ont laissé place à l'aurore, que mes déserts ont fleuri à cause de toi. Aujourd'hui, Père, je ne veux pas seulement exprimer ma reconnaissance par des mots, mais aussi par ma vie. Que chacun de mes gestes, chacune de mes paroles, chacun de mes choix reflète ton amour et témoigne de ta fidélité. Que ma vie entière soit une louange vivante, un chant qui monte vers toi jour et nuit. Je proclame que demain est aussi entre tes mains. Même si je ne connais pas encore les détails, je sais que tu as déjà tout prévu. Mon avenir est entre tes mains. Mes projets reposent sur ton autel. Mes pas sont conduits par ton esprit. Seigneur, je bénis ton nom aujourd'hui, demain et pour l'éternité. À toi seul la gloire, à toi seul l'honneur, à toi seul la louange, au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Père éternel, Dieu tout-puissant, nous venons devant toi en ce moment avec des cœurs sincères et reconnaissants. Nous savons que sans toi nous sommes vulnérables, mais avec toi nous sommes invincibles. Seigneur, nous cherchons refuge sous tes ailes et nous déclarons: L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur? L'Éternel est le rempart de ma vie, devant qui tremblerai-je? Seigneur, en ce jour, en cette nuit, à cette heure précise, nous crions vers toi. Protège-nous. Protège nos vies, Seigneur, contre les dangers visibles et invisibles. Protège nos familles contre les maladies, les accidents, les mauvais sorts et les complots de l'ennemi. Protège nos pensées contre la peur, le doute, l'anxiété et la confusion. Protège nos âmes contre les pièges du diable. Seigneur, ta parole dit dans le psaume 91, « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. » Alors nous venons nous cacher en toi, Seigneur. Mets-nous à l'abri de tes ailes. Entoure-nous d'un mur de feu. Fais de ta présence notre bouclier et notre forteresse. Père, dresse une muraille autour de nos maisons. Que ton sang précieux soit appliqué sur chaque porte et chaque fenêtre, comme au temps de l'Exode où la mort est passée sans toucher les enfants d'Israël. Seigneur, garde nos foyers de tout esprit de querelle, de division et de ténèbres. Remplis-les de lumière, de paix et de ton Esprit Saint. Seigneur, garde nos pas. Quand nous marchons dans la rue, sois notre garde du corps céleste. Quand nous conduisons nos véhicules, sois notre conducteur invisible. Quand nous voyageons loin de nos familles, sois notre compagnon fidèle. Quand nous dormons la nuit, sois le gardien de nos songes. Seigneur, protège aussi nos lendemains. Éloigne de nous les pièges préparés par ceux qui veulent nous nuire. Ferme la bouche de ceux qui s'élèvent en calomnie contre nous. Brise les chaînes des malédictions qui planent sur nos lignées. Fais taire les voix qui proclament notre échec et élève ta voix qui proclame notre victoire. Seigneur, nous nous souvenons que ton Fils Jésus a prié pour ses disciples en disant « Je ne te demande pas de les retirer du monde, mais de les préserver du mal. » Alors nous savons que ton désir est de nous garder au milieu de ce monde rempli de ténèbres. Mets sur nous la marque de ton sceau divin.
que l'ennemi sache que nous appartenons à Jésus-Christ et qu'il ne peut pas nous toucher. Seigneur, nous prions pour la protection des malades. Entoure-les de ta main guérissante. Protège-les des complications, des douleurs et restaure leur santé. Nous prions pour la protection des enfants. Préserve-les des mauvaises influences, des abus, des accidents et des traumatismes. Nous prions pour la protection des jeunes. Détourne-les des mauvaises compagnies, des tentations de la drogue, de l'alcool, de la violence et du désespoir. Nous prions pour la protection des personnes âgées. Console-les dans leur solitude, soutiens-les dans leur fragilité et entoure-les de dignité et d'amour. Seigneur, couvre aussi nos projets, protège nos finances contre la ruine et les pertes, protège nos carrières contre les blocages et les injustices, protège nos rêves contre le découragement et les attaques spirituelles. Protège nos ministères, nos églises, nos engagements spirituels contre toute forme de distraction et de division. Ô Seigneur, nous savons que les ténèbres essaient toujours de voler, tuer et détruire. Mais nous proclamons aujourd'hui que nous appartenons au Prince de la vie. Nous ne marcherons pas dans la peur, car toi, Seigneur, tu marches avec nous. Nous ne chancellerons pas dans la nuit, car ta lumière éclaire nos pas. Nous ne faiblirons pas face aux épreuves, car ton esprit nous fortifie. Nous déclarons, aucun malheur ne nous atteindra, aucun fléau n'approchera de notre tente. 1000 tomberont à notre gauche, 10 000 à notre droite, mais nous demeurerons debout, parce que nous sommes sous ton ombre protectrice. Seigneur, remplis nos cœurs d'assurance. Quand la peur frappe à notre porte, que la foi lui réponde. Personne n'habite ici, car Dieu est mon refuge. Quand le découragement veut s'installer, que ta joie nous relève. Quand le danger nous guette, que tes anges campent autour de nous et nous délivrent. Père, en ce moment même, nous nous abandonnons entre tes mains. Nous déposons nos inquiétudes, nos luttes, nos batailles devant ton trône. Nous croyons que tu combattras pour nous, que tu feras taire nos ennemis, que tu nous conduiras vers des pâturages paisibles. Seigneur, nous recevons ta protection divine aujourd'hui et pour toujours. Nous recevons la paix qui dépasse toute intelligence. Nous recevons la sécurité qui ne dépend pas des hommes, mais de toi. Nous recevons la force de continuer à avancer malgré les tempêtes. Et nous proclamons d'une seule voix. Nous sommes protégés, nous sommes couverts, nous sommes fortifiés, nous sommes invincibles en Jésus-Christ. À toi soit la gloire, l'honneur et la puissance, aujourd'hui, demain et pour l'éternité. Au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ, Seigneur Tout-Puissant, Dieu de lumière et de vérité, aujourd'hui, nous venons à toi avec des cœurs agités, des esprits troublés, des âmes parfois fatiguées. Nous venons chercher ce que le monde ne peut offrir, la paix véritable, cette paix profonde qui apaise nos tempêtes intérieures, cette paix qui ne dépend ni des circonstances ni des hommes, mais qui coule directement de ton trône. Seigneur, tu es appelé le Prince de la paix. Ta parole déclare « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. » Alors nous ouvrons nos cœurs pour recevoir cette paix qui dépasse toute intelligence, cette paix qui garde nos pensées et nos sentiments en Jésus-Christ. Père, étends ta paix sur nos vies personnelles. Là où il y a l'angoisse, dépose la tranquillité. Là où il y a la peur, installe la confiance. Là où il y a le doute, fais naître la foi. Là où il y a la colère, répand la douceur. Seigneur, calme nos esprits comme tu as calmé la tempête sur la mer de Galilée. Seigneur, nous avons besoin de ta paix dans nos familles. Là où il y a des conflits, fais couler la réconciliation. Là où il y a des blessures, envoie la guérison. Là où il y a de la division, fais régner l'unité. Que ton amour soit le ciment qui nous unit et que ta paix soit le parfum qui embaume nos foyers. Nous avons besoin de ta paix dans nos communautés. Là où les voisins se regardent avec méfiance, fais naître l'amitié. Là où il y a des injustices, établis la justice. Là où il y a de la haine, fais jaillir la fraternité. Là où il y a des rivalités, apporte l'harmonie.
Nous avons besoin de ta paix dans nos nations. Seigneur, regarde les guerres, les divisions, les violences qui détruisent des vies. Regarde les familles séparées, les enfants traumatisés, les peuples opprimés. Nous t'implorons, étends ta main sur les dirigeants, inspire-leur la sagesse et la compassion. Mets fin au conflit, fais taire les armes et fais éclater la lumière de la réconciliation. Seigneur, nous avons aussi besoin de ta paix dans nos cœurs. Trop souvent, nous sommes en guerre contre nous-mêmes. Nous portons des fardeaux de culpabilité, nous ressassons des blessures, nous nous jugeons avec dureté. Mais toi, Seigneur, tu viens apaiser ces guerres intérieures. Tu nous rappelles que nous sommes tes enfants, que nous sommes aimés, que nous avons du prix à tes yeux. Père, nous déclarons que ta paix s'installe dans nos nuits, que nos rêves soient libérés des cauchemars et des angoisses, que ton esprit veille sur notre sommeil comme un gardien fidèle, que chaque matin nous nous levions renouvelés, reposés, remplis de sérénité. Nous proclamons que ta paix nous accompagne dans nos journées, quand nous travaillons, quand nous voyageons, quand nous prenons des décisions, que ton calme nous enveloppe. Quand des paroles blessantes nous atteignent, que ta paix nous empêche de réagir avec colère. Quand des tempêtes se lèvent autour de nous, que ta paix garde nos cœurs stables. Seigneur, répands ta paix sur les malades qui souffrent dans leur lit. Qu'ils sentent ton réconfort, qu'ils goûtent à ta tendresse, qu'ils trouvent le repos en toi. Répands ta paix sur les endeuillés, console-les dans leurs larmes, transforme leur douleur en espérance. Répands ta paix sur les prisonniers, sur les exilés, sur les abandonnés, qu'ils sachent que tu ne les as jamais oubliés. Seigneur, fais de nous des artisans de paix. Apprends-nous à pardonner même quand c'est difficile. Apprends-nous à aimer même quand nous avons été blessés. Apprends-nous à tendre la main même quand elle a été repoussée. Que nos paroles portent la douceur, que nos gestes inspirent la réconciliation, que nos vies soient des témoignages vivants de ta paix. Nous proclamons aujourd'hui que nous refusons de vivre dans la peur, dans l'amertume et dans la haine. Nous choisissons la paix de Jésus-Christ. Nous choisissons de marcher dans la sérénité de ton esprit. Nous choisissons d'être des canaux de ta paix partout où nous allons. Seigneur, fais descendre ta paix sur ce monde brisé. Comme une pluie douce sur une terre desséchée, que ta paix abreuve les nations. Comme une lumière au milieu des ténèbres, que ta paix éclaire les cœurs. Comme un chant apaisant dans le tumulte, que ta paix résonne dans les vies tourmentées. Nous scellons cette prière dans la foi. Nous croyons que ta paix s'installe dès maintenant. Nous croyons que nos cœurs sont apaisés. Nous croyons que nos familles connaissent l'harmonie. Nous croyons que nos nations verront un jour les armes se taire. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de miséricorde et de compassion, nous venons aujourd'hui devant ton trône de grâce pour élever nos voix, nos cœurs et nos larmes en faveur de tous ceux qui souffrent. Tu es le créateur de nos corps, l'auteur de nos vies, le médecin suprême qui n'a jamais perdu un patient. Et c'est à toi seul que nous venons, Seigneur, car nul autre que toi ne peut guérir complètement, totalement, parfaitement. Seigneur, regarde tes enfants qui gémissent sur leur lit de douleur. Regarde ces hommes, ces femmes, ces enfants dont le corps est fatigué par la maladie. Regarde ceux qui luttent contre le cancer, contre les maladies chroniques, contre les infections, contre les souffrances invisibles que même les médecins n'arrivent pas à comprendre. Regarde ceux qui ont perdu l'espoir et qui se sentent abandonnés. Seigneur, visite-les maintenant. Seigneur Jésus, toi qui as guéri l'aveugle de naissance, toi qui as purifié le lépreux, toi qui as redonné la marche aux paralytiques, toi qui as ressuscité Lazare après 4 jours dans la tombe, nous croyons que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Nous croyons que ton pouvoir n'a pas changé. Nous croyons que tes mains percées à la croix portent encore la guérison. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous déclarons la guérison sur les corps malades. Nous déclarons la guérison sur les organes défaillants. Nous déclarons la guérison sur les os fragiles, sur les muscles fatigués, sur les cellules attaquées.
Nous déclarons la guérison sur les esprits troublés par l'angoisse, la dépression ou la peur. Seigneur, pose ta main sur les malades dans les hôpitaux, dans les maisons, dans les villages oubliés, dans les grandes villes où la souffrance se cache derrière les sourires. Seigneur, souffle ton esprit de vie sur eux. Mets ton baume de guérison sur leurs plaies. Restaure leur force comme à l'aigle. Redonne-leur la joie de se lever, de marcher, de respirer, de vivre. Ô Père, nous savons que parfois la maladie n'est pas seulement physique, mais aussi spirituelle et émotionnelle. Alors nous demandons que tu guérisses aussi les cœurs brisés, les âmes blessées, les esprits tourmentés. Viens enlever le poids du rejet, le fardeau de la solitude, la douleur des traumatismes, la honte des blessures cachées. Seigneur, viens restaurer l'être tout entier. Seigneur, ta parole dit, par ces meurtrissures, nous sommes guéris. Oui, Seigneur, sur la croix, ton Fils Jésus a porté nos douleurs, il a pris nos maladies, il a payé le prix de notre guérison. Alors, par la foi, nous réclamons cette promesse. Nous déclarons que la maladie n'a plus de pouvoir, que le sang de Jésus efface toute trace de souffrance et que la santé divine coule maintenant dans les veines de ceux qui croient. Seigneur, envoie ton Esprit Saint comme un souffle de vie, qu'il visite les chambres d'hôpital, qu'il traverse les maisons, qu'il touche les lits où des malades se reposent, qu'il allume l'espérance dans les cœurs désespérés, qu'il fasse taire les voix de condamnation et qu'il proclame la victoire de la guérison. Seigneur, nous prions aussi pour les médecins, les infirmiers, les soignants. Donne leur sagesse, patience, discernement et compassion. Utilise leurs mains comme des instruments de ton amour. Mais rappelle-leur que la science a des limites, tandis que ton pouvoir est illimité. Seigneur, nous prions pour ceux qui souffrent en silence, qui ne disent rien, mais qui portent en eux une douleur invisible. Seigneur, viens les toucher aussi. Que leur témoignage soit un chant de victoire, que leur guérison soit une preuve éclatante que tu es le Dieu qui agit encore aujourd'hui. Nous déclarons que les poumons malades respirent à nouveau librement, que les cœurs fatigués battent de nouveau avec force, que les sangs infectés soient purifiés par le sang de l'agneau, que les esprits découragés retrouvent la paix. Seigneur, transforme chaque larme en témoignage. Transforme chaque cicatrice en preuve de ta fidélité. Transforme chaque nuit de douleur en aube de guérison. Seigneur, fais que là où il y avait la maladie, il y ait désormais la vie, et que là où il y avait la mort, il y ait la résurrection. Père, nous savons que certains attendent encore leur miracle. Donne-leur la patience, donne-leur la foi, donne-leur le courage de tenir ferme. Car même si la guérison ne vient pas instantanément, elle viendra, parce que tu es fidèle à ta parole. Et nous faisons cette prière avec une proclamation de foi. Nous croyons à la guérison, nous croyons à la restauration, nous croyons à la santé divine, nous croyons que rien n'est impossible à notre Dieu. À toi seul soit la gloire, l'honneur et la louange, aujourd'hui et pour toujours, au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Éternel, tout-puissant, Père plein d'amour et de miséricorde, nous venons aujourd'hui devant ton trône de grâce, les mains levées vers le ciel et le cœur rempli d'espérance. Nous savons que sans toi, Seigneur, nous ne pouvons rien faire. C'est pourquoi nous nous tenons dans ta présence, implorant ta bénédiction et ta protection divine. Seigneur, regarde ton enfant qui crie vers toi. Regarde cette famille qui place sa confiance en toi. Regarde chaque personne connectée à cette prière en ce moment même. Viens répandre ton huile fraîche de bénédiction et couvre-nous de ton manteau de protection. Père éternel, ta parole déclare « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien ». Oui, Seigneur, nous croyons que sous ton regard vigilant, aucun malheur ne pourra nous atteindre. Mais une clôture de feu autour de nos vies, autour de nos maisons, autour de nos enfants, autour de nos projets. Que chaque attaque de l'ennemi soit réduite à néant au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, quand nous sortons, bénis nos pas. Quand nous entrons, bénis notre demeure. Que la bénédiction coule dans nos mains afin que tout ce que nous touchons prospère selon ta volonté.
Seigneur, élève nos têtes au-dessus de nos adversaires et mets sur nos lèvres un cantique nouveau de louange. Ô Dieu fidèle, nous déposons entre tes mains nos craintes, nos luttes et nos fardeaux. Viens briser les chaînes invisibles qui nous retiennent. Viens détruire toute forteresse de malédiction qui plane sur nos familles. Viens proclamer sur nos vies une saison nouvelle de faveur, de guérison et de restauration. Seigneur, que ton ange marche devant nous pour ouvrir les portes fermées. Que ta lumière éclaire nos chemins obscurs. Que ton Saint-Esprit nous inspire, nous guide et nous fortifie face aux tentations et aux épreuves. Nous déclarons aujourd'hui que nous sommes bénis et protégés. Nous déclarons que ni la maladie, ni la pauvreté, ni les complots de l'ennemi n'auront d'emprise sur nos vies, car nous sommes cachés en Christ. Nous proclamons que la paix règne dans nos cœurs, que la joie coule comme un fleuve dans nos maisons, et que l'abondance divine nous accompagne. Père, étends ta main puissante sur les malades et relève-les. Étends ta main sur les découragés et rends-leur la force de se lever encore. Étends ta main sur ceux qui pleurent et transforme leurs larmes en témoignages glorieux. Seigneur, souviens-toi de chaque prière secrète, de chaque soupir du cœur, de chaque douleur cachée que personne ne voit. Toi seul connais le fond de nos âmes. Réponds, Seigneur, et fais éclater ta gloire dans nos vies. Nous recevons maintenant, par la foi, la pluie de bénédiction que tu envoies. Nous recevons la protection invisible que tu dresses autour de nous comme une muraille de feu. Nous recevons la grâce nouvelle pour marcher chaque jour sous ton regard bienveillant. Père Tout-Puissant, Dieu de gloire et de majesté, nous venons devant toi aujourd'hui avec nos mains vides, mais avec nos cœurs remplis de foi. Tu es le Créateur de toutes choses, l'auteur de la richesse et de la prospérité. L'or et l'argent t'appartiennent, la terre et tout ce qu'elle contient sont à toi. Seigneur, nous croyons que tu es le Dieu qui pourvoit, le Dieu qui multiplie, le Dieu qui ouvre les écluses des cieux pour bénir tes enfants. Seigneur, nous déposons nos vies à tes pieds. Nous déposons nos finances, nos entreprises, nos emplois, nos projets, nos rêves, nos idées. Nous croyons que sous ta bénédiction, une petite semence peut devenir une grande moisson. Nous croyons que sous ton souffle, ce qui est insignifiant peut devenir abondant. Nous croyons que sous ton regard, ce qui est stérile peut devenir fertile. Seigneur, ta parole dit, « L'Éternel sera ton berger et tu ne manqueras de rien. » Alors nous refusons la pauvreté, nous refusons le manque, nous refusons la misère, car nous croyons que ton plan pour nous est un plan de paix, d'abondance et d'espérance. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous déclarons que les cieux s'ouvrent sur nos vies. Nous déclarons que les sources de bénédiction coulent dans nos maisons. Nous déclarons que tout désert financier devient un jardin prospère. Nous déclarons que la pauvreté quitte nos familles et que la richesse divine nous enveloppe. Seigneur, bénis le travail de nos mains. Que chaque effort, chaque projet, chaque initiative soit couronné de succès. Que nos affaires prospèrent, que nos emplois soient stables, que nos revenus se multiplient. Seigneur, écarte de nos vies les dépenses inutiles, les pertes financières, les opportunités manquées. Protège nos ressources des voleurs, des gaspillages, des attaques de l'ennemi. Seigneur, bénis aussi nos pensées. Donne-nous des idées créatives qui apportent la prospérité. Inspire-nous des stratégies divines pour réussir. Remplis-nous de sagesse pour gérer ce que tu nous confies. Éloigne de nous la paresse, le doute, la peur et le découragement. Ô Père, nous savons que la véritable prospérité ne se limite pas à l'argent, mais qu'elle englobe la paix, la joie, la santé et l'harmonie. Alors Seigneur, donne-nous une prospérité complète, une prospérité dans nos familles où l'amour règne, une prospérité dans nos corps où la santé abonde, une prospérité dans nos relations où la paix demeure, une prospérité dans nos esprits où la sérénité habite. Seigneur, nous brisons aujourd'hui toutes les chaînes de malédiction financière qui pèsent sur nos lignées.
nous annulons toute parole négative prononcée contre notre prospérité. Nous détruisons tout plan de l'ennemi qui vise à voler nos récoltes, nos opportunités et nos bénédictions. Seigneur, nous proclamons que nos vies sont scellées par le sang de Jésus et que rien ni personne ne peut nous empêcher de prospérer. Seigneur, comme tu as béni Abraham, bénis-nous. Comme tu as enrichi Isaac dans un pays de famine, enrichis nous-mêmes dans les moments difficiles. Comme tu as élevé Joseph d'esclave à gouverneur, élève-nous aussi au milieu des nations. Fais de nous la tête et non la queue, les premiers et non les derniers, au-dessus et non au-dessous. Nous déclarons que nous sommes des canaux de bénédiction. Seigneur, bénis-nous pour que nous soyons une bénédiction pour d'autres. Remplis nos mains pour que nous puissions nourrir l'affamé, habiller le pauvre, soutenir l'orphelin et venir en aide à la veuve. Seigneur, fais de nous des témoins vivants de ta bonté, des instruments de ta prospérité. Père, nous savons que la prospérité sans toi n'est qu'illusion. Alors nous ne cherchons pas seulement les richesses matérielles, mais aussi la richesse de ta présence. Remplis nos cœurs de ton amour, remplis nos esprits de ta paix, remplis nos vies de ton esprit. Que nous ne soyons jamais esclaves de l'argent, mais que nous soyons toujours serviteurs du royaume. Seigneur, ouvre des portes que personne ne peut fermer. Place sur notre chemin des connexions divines, des opportunités surnaturelles, des ressources inattendues. Fais que la faveur nous accompagne dans les entretiens, dans les affaires, dans les décisions. Seigneur, que partout où nous allons, ta bénédiction nous précède et nous ouvre les portes de l'abondance. Nous déclarons aujourd'hui par la foi que nos comptes bancaires voient la prospérité divine, que nos maisons débordent d'abondance, que nos entreprises connaissent la croissance, que nos vies brillent de succès. Seigneur, nous recevons cette pluie de bénédiction, nous recevons cette saison de prospérité, nous recevons cette abondance surnaturelle, et nous déclarons que jamais plus nous ne marcherons dans le manque, car toi, Seigneur, tu es notre source intarissable. À toi seul soit la gloire, à toi seul soit la louange, à toi seul soit l'honneur, aujourd'hui, demain et pour l'éternité, au nom glorieux de Jésus-Christ. Seigneur Tout-Puissant, source de toute connaissance et de toute intelligence, nous venons devant toi aujourd'hui comme des enfants affamés de lumière. Nous reconnaissons que nos pensées sont limitées, nos jugements souvent faussés, nos choix parfois égarés. Mais toi, Seigneur, tu es l'alpha et l'oméga, celui qui voit la fin dès le commencement, celui qui connaît ce qui est caché, celui qui révèle les mystères. Seigneur, nous avons besoin de ta sagesse plus que de l'or et de l'argent, car ta parole dit « La sagesse vaut mieux que les perles, et tout ce que l'on peut désirer ne saurait l'égaler. » C'est pourquoi nous nous humilions devant toi pour recevoir ce don précieux qui vient d'en haut. Seigneur, accorde-nous une sagesse semblable à celle de Salomon, qui a su demander non pas la richesse ni la gloire, mais un cœur intelligent pour gouverner et discerner entre le bien et le mal. Donne-nous un esprit affiné, capable de voir au-delà des apparences, de comprendre ce qui est caché et de prendre des décisions alignées à ta volonté. Père, nous avons besoin de ton discernement dans nos familles, pour savoir quand parler et quand se taire, pour savoir quand corriger avec fermeté et quand embrasser avec douceur, pour distinguer l'amour véritable des illusions trompeuses, pour reconnaître les amis envoyés par toi et ceux qui viennent comme des loups déguisés en agneaux. Nous avons besoin de ton discernement dans nos finances, pour gérer avec sagesse ce que tu nous confies, pour distinguer les opportunités qui viennent de toi des pièges de l'ennemi, pour éviter la précipitation et marcher avec prudence. Nous avons besoin de ton discernement dans nos choix de vie, pour savoir quelle voie suivre quand plusieurs chemins se présentent, pour savoir quand avancer et quand patienter, pour reconnaître ta voix au milieu des 1000 voix qui crient autour de nous. Seigneur, purifie nos pensées, enlève de nos cœurs toute confusion, toute agitation, tout bruit intérieur qui nous empêche d'entendre ta voix.
Apprends-nous à être sensibles à ton esprit, à être conduits non par nos émotions, mais par ta vérité. Seigneur, ta parole dit, si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous, simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Aujourd'hui, nous venons réclamer cette promesse. Nous tendons nos mains comme des enfants pour recevoir la sagesse divine qui transforme et éclaire. Ô Père, ouvre nos yeux pour voir ce que d'autres ne voient pas. Ouvre nos oreilles pour entendre les murmures de ton esprit. Ouvre nos esprits pour comprendre les signes de tes temps. Ouvre nos cœurs pour accueillir tes instructions, même quand elles semblent difficiles. Seigneur, mets en nous un cœur sage qui mesure ses paroles. Apprends-nous à bâtir et non à détruire, à édifier et non à abattre, à semer la paix et non la division. Donne-nous la sagesse de tendre la main au bon moment, de dire non quand il le faut, de rester ferme, même face à l'incompréhension. Seigneur, accorde-nous le discernement spirituel pour reconnaître les pièges de l'ennemi avant qu'il ne se referme sur nous, pour déjouer les plans des ténèbres qui se cachent sous des apparences de lumière, pour discerner les rêves, les visions, les songes que tu nous donnes et comprendre les messages que tu veux nous transmettre, pour distinguer ta vérité des mensonges de ce monde. Seigneur, fais de nous des hommes et des femmes remplis de sagesse, capables d'enseigner, de conseiller, d'inspirer. Que nos vies soient des phares dans l'obscurité, que nos paroles soient des sources de lumière, que nos actions soient guidées par ton intelligence divine. Ô Père, nous ne voulons plus marcher à l'aveugle, nous ne voulons plus choisir dans la confusion. Nous avons besoin de ton regard, de ta direction, de ton discernement. Remplis-nous de ton esprit de conseil, d'intelligence, de force, de crainte de l'Éternel. Nous proclamons aujourd'hui que nous ne serons plus ballottés par les vents de ce monde. Nous proclamons que nous ne serons plus victimes de manipulations, d'illusions et de mensonges. Nous proclamons que nous marcherons avec assurance parce que ta sagesse éclaire notre route. Seigneur, fais de nous des instruments de paix dans nos foyers, des sources de conseils dans nos communautés, des témoins vivants de ton intelligence divine. Que ceux qui nous entourent voient en nous non pas une sagesse humaine, mais une sagesse qui vient de ton esprit. Nous faisons cette prière dans la foi, croyant que dès cet instant, tu verses sur nous un manteau nouveau de sagesse et de discernement. À toi la gloire, à toi l'honneur, à toi la louange, aujourd'hui et pour toujours, au nom glorieux de Jésus-Christ. Yeah.